أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин оьзюн эсгерегенлерден этген саялы, оьзюне инанагъанлардан этген саялы, оьзю барлыгъын, бирлигин билегенлерден этген саялы, оьзюнден къайрылагъа къуллукъ этмейгенлерден этген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала дюньядагъы къыйынлыкъгъа тюшген гьар бир бусурман адамлагъа енгиллигин берсин, я Аллагь. Къыйынлыгъын тайдырсын, авруйгъанлагъа Аллагь савлукъ берсин, дюньядан гетгенлени Аллагьу Таала гюнагьларын гечсин, я Аллагь. Сапардагъылагъа сав-саламат уьйлерине къайтма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашларым, бусурман болмакъ деген не затдыр? Биз ойлашып къарасакъ, бусурман деп айтагъан адам бир иш тюшген заманда, бир иш болгъан заманда, мен шуну тюз гёремен, мен шуну тюз гёрмеймен деп айтмай. Бусурман адам айта, шу ишни Аллагь да, Аллагьны элчиси де тюз гёрген, шу ишни тюз гёрмеген. Аллагь, дин айтгъан зат бар, дин айтмагъан зат ёкъ. Шо бизин бусурманланы айрыча бизин сыйлайгъан затыбыз, Аллагьны айтгъанын этеген, динге юрюйген. Гавур адамлар буса, оьзлени не дини ёкъ, не Аллагьы ёкъ, не пайхаммары ёкъ, оьзлер кепи гелген затны дин этип туталар. Шо оьзлер арив гёрген зат шолагъа арив, оьзлер эрши гёрген зат шолагъа эрши. Биз буса, валиллагьил гьамд, Аллагь да, пайхаммар да билдирген зат бизге арив деп, шо бизге арив, яман деп билдирген зат шо бизге яман. Къардашларым, бизин уьстюбюзде гьали гьарам ай, Ражаб ай. Ражаб айда кёбюсю алимлер айтагъангъа гёре, 27-нчи гечесине Исра вал Миъраж болгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны Аллагьу Таала етти къат кёклерден гётерип, Сидратул Мунтагьадан артыкъ гётерилип, гьеч бир махлукъат, бирев бармагъан ерге гётерип, Аллагьу Таала Расулуллагь алайгьиссалату вассаламгъа сёйлеген вакътиси, гечеси Ражаб айны ичинде болгъанын эсгере кёбюсю алимлер. Ва шу Миъражда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа да, ону умметине де савгъат этип Аллагьу Таала беш намаз берген. Биринчи 50 болгъан, сонг Аллагьу Таала бизге рагьму этип, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам тилемек булан бешге тюшюрген. Шо беш намазны къылгъан адамгъа да 50-ни къылгъандай зувап да боладыр. Намаз къылмакъ динибизни багъанасыдыр. Намаз къылмакъ Аллагьны да, къулну да арасыдыр. Ким шо намазны къылып тюз кюйде юрютсе, шо адам динин тутгъан адамдыр. Ким шо намазны зая этсе, шо адам динин бузгъан адамдыр. Намазны сыйлылыкълары кёп бардыр. Ким намазгъа даимчилик этсе, оьзю юрегине Аллагьдан къоркъгъан гьалда, Аллагьу Таала оьзюн гёрюп тура деген гьалында, камил кюйде тазалыкъ да этип, гьеч эринмейли, гьеч созмайлы, шо адамгъа Аллагьу Таала бары да гюнагьларын чаядыр шо адамны Аллагьу Таала. Аллагьу Таала Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Аллагьу Таала айта: «Сиз намазларыгъызны сакълагъыз, айрыча бек этип сакълагъыз орта намазны», кёбюсю алимлер экинни намаз деп айта. «وقوموا لله قانتين», Аллагьу Таалагъа туругъуз, Аллагьдан рази болгъан гьалыгъызда. Ва Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة». Биринчи Аллагьу Таала соражакъ зат къыямат гюн болгъан заманда шо да намазыдыр, дей. Эгер шо намазы толу кюйде, тамам кюйде болуп табылса, къалгъан амаллары да шо адамны яхшы болар, дей. Эгер намазы ёкъ кюйде, намазы бузулгъан кюйде, терс кюйде къылынгъан намазлары болса, шо адамны къалгъан ишлери де пасат болар, дей Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. О саялы, къардашларым, намазны гьайын айрыча бек этмеге герек. Биз намазны тутмагъа герекбиз бизин женнетге элтеген ачгъыч йимик. Намаз бизин гавурлардан айырагъан зат, намаз бизин динибизни тутагъан зат, намаз бизин Аллагь булан аралыгъыбыз. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «الصلاة عماد الدين», намаз къылмакъ динни багъанасыдыр, дей. Шону гьайын этмеге герекбиз. Ва Аллагьу Таала талайлыкъны, утмакълыкъны ёлун этген намаздан табула. Аллагьу Таала Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون». Гертиден утду, талайлы болду олай муъмин адамлар, оьзлер намазларын къылады хушуъ булан. Хушуъ деген не затдыр? Хушуъ деген зат — адам юрегинде Аллагьны сакъламакъ, Аллагьны оьрлюгюн сакъламакъ, Аллагьдан къоркъгъан гьалда намаз къылмакъ, шо хушуъ деген зат. Намазларын хушуъ булан къылгъанлар шо утгъан адамлардыр, дей. Шо талайлы болгъан адамлардыр, дей Аллагьу Таала Къуранда. Шо хушуъ булан къылынгъан намаз шо адамны юрегин нюрлю этедир. Адамны нафсын тарбиялайдыр. Адамгъа гьар бир эдепни уьйретедир. Адамны юрегине Аллагьны оьрлюгюн урлугъун чачадыр. Адам арив асил къылыкълар булан къылыкъланадыр, намазларын тюз кюйде къылып юрютсе. Аллагьу Таала Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة لذكري». Сен намаз къыл, дей, мени эсгермек учун. Намаз къыл эсгермек учун. Гьали гьарибиз оьзюбюзню намазларыбызгъа тергев берип къарайыкъ, къардашларым. Намазларыбызны не гьалда къылабыз ва шу намазларыбыздан оьзюбюзге не пайда алабыз? Бизин намазыбыз шончагъа саналына, биз шондан нечакъы пайда алсакъ. Гьеч бир пайда алмай къойсакъ намазыбыздан, намазыбыз ёкъ йимик болуп къала. Адам намаз къылагъан заманда, алимлер, айрокъда бек имам Гъазали рагьимагьуллагьу таала оьзюню китапларына гелтире, намазгъа гиргенче алда адам гьазир болмагъа герек намазгъа гирегенине. Бу гьазир болмай, оьзю ойлашмай намазны гьакъындан гирип къалса намазгъа, о адам намазын кёбюсю гьалда ярты-юрту къыла. Адам ойлашсын, онг янында женнет бар йимик, сол янында жагьаннем бар йимик. Бу затлар не учун айтылына? Адам ахыратны гьакъында ойлашсын, адам дюнья ойларын къойсун. Шо гьалда намазгъа гирип, шо гьалда намаз къылса, такбиратул игьрам, намазгъа гирмекни такбирин этген заманда «Аллагьу акбар» деп айтгъанда, адам англамагъа герек: бу дюньяда бар ишимден, бары да затдан Аллагь оьр болгъандыр. Бары да затдан Аллагь оьр болгъан, мен Аллагьу Таалагъа намаз къылмагъа бакъдым деп айтып. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: «Сиз намаз къылагъан заманда Аллагь булан мунажат этип турасыз, Аллагь булан сёйлеп турасыз сиз», — дей. Шолай уллу затдыр намаз къылмакъ. Аллагь тюгюлмю бар гьажатларын кютеген? Аллагь тюгюлмю гьар бир затны юрютеген? Сен любой затны кютюп болагъан Аллагь булан сёйлейсен намаз къылагъан заманда, шо Аллагь булан сёйлеп турагъан заманда нечик башгъа затлагъа ойлашып боласан? О саялы, къардашларым, биз намазгъа гиргенчеге гьазир этмеге герекбиз оьзюбюзню юрегибизни, оьзюбюзню ойларыбызны гьазир этип гирмеге герекбиз. Шолай гьазир болуп, маънасын англап къылынгъан намаз, Аллагьу Таала Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Гертиден, намаз адамны токътатадыр, дей, нас эрши ишлерден, гюнагь ишлерден. Намаз, тюз къылынгъан намаз адамны гюнагьларын токътата. Адамны гюнагьлардан тайдырта, гюнагьларын гечдире намазлар. О саялы, къардашларым, гьали нече тюрлю адам бар, бир-бир гюнагьларын къоюп болмайбыз, привычкагъа гирип къалгъан, адамгъа зависимый болуп къала бир определённый гюнагьлардан. Намаз къылмагъа герек. Ва намаз къылагъанда да ахыратны гьакъында ойлашып, Аллагьны гьакъында ойлашып, шо гьалда къылынмагъа герек намаз да. Гертиден, тюз къылынгъан намаз адамны юрегиндеги аврувларын къолай этеген затдыр. Адамны къылыкъларын тюзлейдир. Ва адамны, алда айтгъанда йимик, гюнагьлардан тазалайдыр. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта гьадисинде: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل فيه كل يوم خمس مرات هل يبقى من درنه شيء؟ Сизин нечик эсигизге геле, дей, сизин къабакъ алдыгъызда биригизни агъып турагъан сув оьзен болуп, шонда гюнде беш керен адам тазаланып киринсе, жувунса, шонда адамны уьстюнде нас къалажакъмы деп сорагъан асгьабалагъа. Асгьабалар айтгъан: «Гюнде беш керен киринген адам уьстюнде нас къалып боламы? Къалмажакъ», — деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Шо кюйде сизин беш намазыгъыз да, — деген, — гьар адам гюнде беш керен намазын къылса тюз кюйюнде, шо адамны Аллагьу Таала гюнагьларын гечежек», — дей. Башгъа гьадисде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر». Гьар намаз, бир намаздан бир намазгъа ерли, бир жумадан бир жумагъа ерли, жума намазда шоланы арасында болгъан гюнагьланы кафарат этедир, дей. Шоланы арасында болгъан гюнагьланы гечдиредир, уллу гюнагьлар этмей туруп. Уллу гюнагьланы гечдирмей деген маъна. Уллу гюнагьлагъа адам айрыча гьёкюнюп тавба этмеге герек. Эртен намаз къылдынг, эртен намазынгда, яссы намазынгны арасында этилген гиччи гюнагьларынг эртен намазны тюз къылгъан саялы Аллагьу Таала гече. Тюш намазны къылдынг, тюш намазны, эртен намазны арасында этилген гиччи гюнагьланы Аллагьу Таала гече. Озокъда, о этилген кюйге де къаралына. Башгъа гьадисинде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Гьеч бир адам ёкъдур, бусурман адам, оьзюне борч намаз вакътиси гелген заманда, шо арив намазын жувунуп къылса, шо намазын, ва хушуъ булан гьар рукуъларын, суждаларын арив кюйде этип къылса, шо намазы шогъар кафарат болажакъ, шондан алдагъы бар гюнагьларына, уллуларындан къайры», — дей. Намаз къылмакъ, Аллагьу Таала гьар бир ибадатда кёп тюрлю гьикматлар салгъан, кёп тюрлю дарслар салгъан. Оланы бирлерин биз билип болабыз, бирлерин билип болмайбыз, кёбюсюн билип болмайбыз. Намазны ичине Аллагьу Таала байны да, пакъырны да, бийни де, къулну да тенг этедир намазны ичине. Нечик? Намаз чакъыра: «Гьайя алас-салагь, гьайя алал-фалагь», гелигиз намазгъа, гелигиз талайлыкъгъа. Шогъар чакъырыла бай да, пакъыр да. Шогъар чакъырыла уллу да, гиччи де. Бугъар чакъырыла бий де, къул да. Шолар бары да гелме де гелип, шунда бир сыдырада токътагъан заманда, бир имамны артына токътагъан заманда, бир къыблагъа багъып намаз къылгъан заманда, бир Аллагьгъа намаз къылгъан заманда, шоланы бир зат да айырмайдыр. Бары да бир йимикдир шолар. Шунда бизин бир йимик этеген недир ва бизин арабызда дослукъ, татывлукъ салагъан недир? Намаз. Биз шону англап болсакъ. Биз гьали нечикдир, гьар ким оьзюню гьакъындан ойлаша, амма тек Аллагьу Таала бизин гьар намазда охума борч этген Алгьамда бизин уьйрете не деп? «Игьдинас-сиратал-мустакъим». Сен бизин тюз ёлман юрют. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаин». Янгыз сагъа биз къуллукъ этебиз, янгыз сенден биз тилейбиз. «Биз» деген сёзме уьйретген. Биревню де Аллагьу Таала уьйретмеген: «Мен сагъа янгыз къуллукъ этемен, мени тюз ёлгъа сал». Ёкъ. Бизин, Аллагь бизин гьар намазда охуйбуз, гьар ракаатда охуйгъан Алгьамда Аллагь бизин уьйрете бизин деп айтып дуа этмекни. Гьар бусурман адам ойлашмагъа герек башгъаланы гьакъындан да. Намазгъа жыйылгъан заманда барыбыз да бирчебиз, бирбиз. Намаз къылагъанда да гьарибиз, дюньяда къайсы ерде буса да бусурман, гьар бусурман адам саялы тилей. Шо намаз, биз шону маънасын англап болсакъ, бизин юреклеге дослукъну, татывлукъну сала, бизин жамаатлагъа нюрню, берекетни сала. Жамаат намазлар къылынса юртларда, жума намазгъа гелегенде йимик, гьар адам жамаат намазлагъа да юрюсе, шо юртну, шо жамаатны берекетине тиеген зат ёкъдур. Шону да гьайын этмеге герек. Намаз къылмакълыкъ тюз кюйюнде адамны ичине яман хасиятлардан тайдырта. Аллагьу Таала Къуранда айтагъангъа гёре, Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوعا». Гертиден адам яратылынгъан дей бир гьар заман дюньягъа муштарлы, тоймайгъан кюйюнде. «وإذا مسه الشر جزوعا». Бир къыйынлыкъ тюшген заманда сабурлукъ салып болмайгъан къыйын гьалда. «وإذا مسه الخير منوعا». Оьзюне бир яхшылыкъ, байлыкъ тюшген заманда къызгъанчы бола. «إلا المصلين». Намаз къылагъанлардан къайрылар. Намаз къылагъанлагъа булай хасиятлары ёкъ. «الذين هم على صلاتهم دائمون». Оьзлер намазларына даимчилик этеген. Булайларда о хасиятлар ёкъдур. Булайларда олай хасиятлар ёкъдур. Ва Аллагьу Таала Къуранда кёп ерде макътагъан намаз къылагъанланы, динин юрютегенлени, малына, мюлкюне, дюнья малгъа алданмайлы. Мен къазанмагъа герекмен, башгъа тюрлю зат герекмен деп алданмайлы, намазларын вакътилерине къыла, намазын тюзлей, намазына уьйрене тюз къылмагъа. Нечик любой ишни этеген адам уьйрене ишине акъча къазанмакъ учун, биз ахыратыбызны къазанмакъ учун намазыбызны шолай уьйренмеге герекбиз. Аллагьу Таала Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة». Олай адамлар, оьзлени алдатмайгъан савдюгери, дюнья иши, сатыв-алыву, عن ذكر الله, Аллагьны эсгермекден, وإقام الصلاة, намазларын тюзлетип юрютмекден, وإيتاء الزكاة, закатны бермекден. Шолай адамланы Аллагьу Таала Къуранда макътагъан. Сонг бу аятны ахырында айта: «ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله». Аллагьу Таала олагъа олар этген амалындан эсе артыкъ арив этип бережек. «ويزيدهم من فضله», дагъы да къошажакъ оьзюню рагьмусундан дей. Шолай адамлагъа. Намазланы гьайын этмеге герек, къардашларым, намазланы билип, намазны, биз намазны тюзлесек, намазны тюзлесек, намаз бизин яшавубузну тюзлежек. Биз намазны гьайын этсек бу дюньяда, намаз бизин гьайыбызны этежек ахыратда. Гьали барыбыз да билебиз, намазгъа уьйретмеге борч бола яшлагъа 7 йыл битгенден сонг. Борч бола уьйретмеге. 10 йылдан сонг яш намаз къылмай буса, шогъар бираз урмагъа, урушмагъа да ихтияр бар. Герек де герек. Гиччиден тутуп яшланы намазгъа уьйретмеге герек. Сонг гьали намазларын къутгъаргъанлар, алда намаз къылмагъанлар, шолар не этмеге герек? Биринчи ерде шо адамлар тавба этмеге герек, гьакъ юрегине гьёкюнюп, Аллагь борч этген намазны къылмай къойгъаны саялы. Сонг да адамны лап да необходимый зат, чарасыз затлары, шолар болмаса болмайгъан. Шоланы этип, къалгъан вакътисинде шо адам намазларын тёлеп турмагъа герек. Шо адам къалгъан вакътисинде намазларын тёлеп турмагъа герек. Сагъа оьзюнгню, оьзюнг сакълама борч адамланы оьлюмден къутгъармакъ учун нече къазанмагъа тарыкъ, шону къазанасан. Сонг ашамагъа адам оьлмес учун нече вакъти тарыкъ, юхламагъа нече вакъти тарыкъ, шоланы этип, къалгъан вакътингни борч намазларынгны тёлеме гёрсете шариат. Къалгъан вакътингни борч намазларынгны тёлеме гёрсете, эгер ахыратда шо намазлар саялы жавап берме сюймей бусанг, шоланы тёлемеге герек. Къардашларым, намазны гьакъындан, Аллагь буюрса, бизге дагъы да айтылынажакъ. Намазны нечик къылмагъа герек, шартларын, рукнуларын, не зат болмаса намаз саналынмай. Сонг шунда бираз заман къалгъан. Бизин уьстюбюзге шу бизин юрюп турагъан календарь битеген вакъти гелмеге. Шо вакътиде де шу Новый год деп айтылына шогъар. Шо гьар йыл айтылына, шо этме ярамайгъанлыгъы гьакъындан, шо гьарам экенни. Герти кюйде ахыратны сюеген адамлагъа мунда чыгъып 15-20 минут, ярым сагьат насигьат этме зат да ёкъ. Динни сюеген адам, ахыратны танглагъан адам англамагъа герек къайсы яны акъ, къайсы яны къара экенни. Шо затгъа бир-эки баянлыкъ берип, бир-эки гьадис, Къуран аят эсгерме сюемен. Анас ибн Малик айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинагъа гелген вакътиде буланы эки гюню болгъан ойнайгъан, йыбав этеген, сююнеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорагъан: «Бу эки гюнюгюз не гюн?» — деп айтып. «Бу не гюнлер?» — деп айтып. Сонг Мадинаны агьлюлери жавап берип айтгъан: «Биз бу гюнлерде ойнайдыкъ ислам дин гелгенче алда». А шу ойнайгъан, сююнеген гюнлери болгъан, байрамлары болгъан. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Гертини Аллагьу Таала сизге бу эки гюнню алышдырып, сизге башгъа эки гюн берди», — деген. Олардан къолай, олардан яхшы, шо да дюр Къурбан байрам, шо да дюр Ораза байрам. Шу бизин байрамларыбыз. Башгъа гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар жума гелеген жума гюнню байрам деп эсгерген. Бу Новый год бизин байрамыбыз болуп болмай, биз нече о янгъа, бу янгъа бурсакъ да, бизин байрам тюгюл байрамланы бизге этмеге де ярамай. Ону чагъы гьали бир-бир адамлар айта, о дин булан байлавлу тюгюл, о светский дей, башгъа тюрлю зат дей. Болса да бизин динибиз светский дин тюгюл. Бизин динибиз Аллагьны айтгъанын этеген дин, светский закон алышынып тура гьар заман, бизин дин алышынып болмай. Бизин дин алышынып болмай. Ва Аллагьу Таала Къуранда кёп ерлерде айтгъан, шу ислам дин бар, шо янгыз женнетге элтеген ёл. Къалгъан башгъа ёллар, сиз олагъа не сюйсе ат тагъыгъыз, шолар бары да женнетге элтеген ёл тюгюл. Женнетден къайры не зат бар деп сорасагъыз, шо да жагьаннем. Сонг Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ман ташаббагьа би къавмин фагьува мингьум». Ким къайсы къавумгъа ошаса, шо къыямат гюн шолар булан бирче болажакъ, шу дюньяда да шо шолар булан. Гьали Новый годну байрам йимик гёрюп, Новый годну оьтгереген адам, о бизин байрам тюгюл чю. Шо кимлени байрамыдыр, кимлер чыгъаргъан затдыр, шоланы арасында шо бу сагьатда да юреги булан къыямат гюн шолар булан бирче болажакъ, шоланы сыдырасына. Шолар къайда бара буса, шо да шолар булан баражакъ. Умар асгьаба радияллагьу ангьу айтгъан: «Ижтанибу аъдааллагьи фи динигьим ва аъядигьим». Сиз Аллагьны душманларындан сакъ болугъуз, оланы байрамларына ва оланы динине. Аллагьны душманлары кимдир? Бусурман тюгюл къалгъанлар. Сонг Умар асгьаба айта: «Фа инна сахата янзилу алайгьим». Шолар оьзлени дин ишлерин юрютеген вакътисинде, шолар байрамларын этеген вакътисинде Аллагьдан шолагъа сахат тюше, ачуву тюше, Аллагьны азабы тюше шолагъа. Ва шолар булан къыйышмакълыкъ шоланы байрамларына, шодур Аллагьу Тааланы ачувун алмакъгъа себеплер. Шолар йимик, шолар этеген вакътиде къыйышмакъ, шолагъа ошамакъ, шо Аллагьу Таала ачувун алмакъ, дей Умар асгьаба радияллагьу ангьу. Гьатта бир-бир адамлар айта: «Я, ёлка салмайбыз, просто жыйылып олтуруп столда ашайбыз», — дей. Гьатта шо да. Неге сен именно шо гече жыясан адамланы? Жыйма, этме ярамай, шо гьарам болгъан зат. Ондан сонг Аллагьу Таала Къуранда айта. Гьали бизге сорав: бизин бу сагьат ишлерибизни юрютюп турагъан кимдир? Аллагь. Бизин гьар бир балагьдан токътатып турагъан кимдир? Аллагь. Биз оьлген заманда бизин яда женнетге, яда жагьаннемге салажакъ кимдир? Аллагь. Неге биз сав заманыбызда Аллагьны разилигин къыдырмайбыз? Сонг буса гьёкюнежекбиз. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Жугьутлар да, эрмелилер, христианлар да сенден рази болмажакъ, сен оланы динине гёре юрюмей туруп. Сен олагъа гёре яшамай туруп, олар сенден бирде де рази болмажакъ. «قل إن هدى الله هو الهدى». Сен айт, дей, токъташдыр башгъалагъа да, оьзюнгню юрегинге де, Аллагьны дини, Аллагьны ёлу шо гертини герти ёлдур. «ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم». Эгер сен оланы кепине гёре юрюсенг, сагъа гелген илмудан сонг, бизге гьали бу барыбызгъа да, бизге илму гелди. ولله الحمد. Аллагьгъа макътавлар болсун. Биз англадыкъ не зат тюз, не зат терс экенни. Шолай илму гелгенден сонг, сен шоланы артына тюшсенг, шоланы байрамларын этсенг, шолар сюйген, шоланы кепине гелген затланы этсенг, «ما لك من الله من ولي ولا نصير». Сагъа Аллагь къаравчу да болмажакъ, сагъа Аллагь кёмекчи де болмажакъ, дей. Аллагь сени кёмекчинг тюгюл буса, Аллагь сени якълавчунг тюгюл буса, ким сагъа кёмек этежек? Ким сени къутгъаражакъ? Бирев де болмай Аллагьу Тааланы азабындан къутгъарып. О саялы шундан сакъ болмагъа герек. Къардашларым, биз гьар гюн, гьар намазда, гьар ракаатда Аллагьу Таалагъа тилейбиз: «اهدنا الصراط المستقيم». Гьей Есим Аллагь, бизин сен тюз ёлгъа сал деп. О тюз ёл не ёлдур? «صراط الذين أنعمت عليهم». Олай ёл, оьзюне сен салгъан пайхаммарланы, шагьитлени, асгьабаланы, уллу алимлени, шоланы ёлуна сал деп тилейбиз. Сонг айтабыз: «غير المغضوب عليهم ولا الضالين». Сен бизин салып къойма сени ачувунг тюшгенлени ёлуна ва адашгъанланы ёлуна да. Гьар намазда тилейбиз. Кимдир Аллагьны ачуву тюшгенлер? Кимдир адашгъан адамлар? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «المغضوب عليهم اليهود». Оьзюне Аллагьны ачуву тюшгенлер жугьутлар, еврейлер. «والضالين», адашгъанлар буса, «النصارى», христианлар. Гьар намазда тилейбиз Аллагьу Таала: «Гьей Есим Аллагь, шоланы ёлуна салып къойма да мени. Гьей Есим Аллагь, шолагъа ошатып къойма да мени», — деп тилейбиз. Оьзюбюз буса яшларыбызны йибере бусурманлар Новый год этмеге ва башгъа тюрлю затлар эте, шу ярамай бизге. Шундан сакъ болмагъа герекбиз. Аллагьу Тааланы азабы гелсе, ону бирев де болмай токътатып. Аллагьу Тааланы азабы гелмей, амма бу абзарда байрам этген, Новый годну этген, бу абзарда этмеген, бугъар тиймей къалсын, бусуна этилинген, олай болмай. Савлай жамаатгъа геле Аллагьны азабы. О саялы ондан сакъ болмагъа герекбиз барыбыз да, ва оьзюбюзню гючюбюз етишеген ерлерде шону токътатма да герекбиз гьар бир ерде. Яшланы да ярамай йибермеге шолай ерлеге, сакъламагъа герекбиз гьар бир адам оьзюбюзню яшларыбызны. Аллагь Къуранда борч этген: «Оьзюгюзню, авлетлеригизни сакълагъыз жагьаннемни отундан», — деп. Оьзюгюзню, оьзюгюзню агьлюлеригизни деп. Аллагьу Таала тавфикъ берсин герти затны герти кюйде гёрюп, шогъар гёре юрюмеге. Ялгъан затны, терс затны терслигин гёрюп, шондан сакълама Аллагь гюч берсин барыбызгъа да. Бу затланы гьакъындан сёйлемеге кёп зат бар, амма тек динни танглагъан адамгъа шунда таманлыкъ бардыр. والحمد لله رب العالمين.